Ana yuihaida makaphāwui khangam kharei kala sāshap pangshap saikora khikha maningmana da yarui mangāli kashan kachon kharai thāda phonglāk eina sāchithei. Colossiannao kapi kasang 2 tuizā 15. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Major Bob Khathing Museum of Valour kala Sardar Vallabhbhai Patel wui miman Union Defence Minister na thakat kāmihaira. National Unity Day khamayon Ukhrul kala Kamjong District Administrations na thānda mi shāshāna khokha sākhavai yonghaira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Major Raleng Bob Khathing Museum of Valour kala Sardar Vallabhbhai Patel wui miman Union Defence Minister Rajnath Singh na tharkat kāmida nation li dedicate sāhaira. Hāngda khalei statue kala museum chi Tawang, Arunachal Pradesh li semkhamina. Kala chi aya Raksha Mantri Rajnath Singh na online angarān angayei tharkat kāmida, tharkat kakā angarān angayei Tawang li Manipur Chief Minister N Biren Singh la vāzanga. Manipur li pharākasang Major Khathing hi visionary leader kala kachanga patriot na, kala tribal origin mina, India wui ambassador kasā ana khareng sāya da Biren na masotmiya. Museum china Major Bob Khathing wui kaping kapangwui memory khangasā mang maningla chili yaokhavā saikorali maikhayā kala kaping samphang ngasakra da Chief Minister Biren china hāngsanga. Biren Singh na 1962 li raili thisang kahai raimibingli Tawang War Memorial li khayākashi vāmiya. Raksha Mantri na museum kala miman chi Four Corps Headquarters Tezpur, Assam wui eina tharkat kāmiya. Ana Tawang li vāra da leisai kha zingyat makhamathāwui vang mavāpaithuwa da hānga. Union Defence Minister na khamatuili India eina China wui LAC ngaret maramla hāngsanga. LAC apam kaikhali makachā khalei maram chamna khuikhavai India eina China na diplomatic kala military levels li chān ngazek khuirāhaira. Chān ngazek chiwui eina rākashok mutual security wui vang patrolling kala grazing wui maramli mayākhangarok leihaira. Kala disengagement process kupsangki jihaira da Defence Minister china hāngsanga. Rajnath Singh na Sardar Patel li khayākashi phongshokda Desh Ka Vallabh statue china mibingli inspire sāda khokha kasāli pangshap khalei phaningung ngasakra kala ithumwui yākha diverse kasā nation semkākhavai makhangapat khangacheiya ningsā darkar kasā chi phaningung ngasakra kaji hānga. Union Defence Minister na Major Bob Khathing li khayākashi phongshokda kahāng, Major Khathing na Tawang li India li chingri eina integrate sākhamili kathānmang maningla kankhana military eina security frameworks khuikharā, Sashastra Seema Bal, Nagaland Armed Police kala Naga Regiment khuikharāli khamataiya ot ngarut khuimiya da Rajnath Singh na hānga. Museum of Valour chi Major Bob Khathing wui kaping kala awui theikhavāli tribute sāda thot thotli inspire sāvāra da Rajnath Singh na hāngsanga. Defence Minister china khokha yangkha kasāwui kankhana kala nation wui identity li North East wui ot ngarut maramli hāngsanga. North East apamli economic kala infrastructure reikasang khuirāmikhavai Prime Minister Narendra Modi wui ningrin khalei Defence Minister china hāngluishita. India li makup makaida reikasang hi North East leikhayā tharan mang rāra, ithumna kapanga kala leikhayā North East semra kaji Rajnath Singh na hāngsanga. Ukhrul na National Unity Day Rashtriya Ekta Diwas mayonda khokha sākhavai yonghaira. Ukhrul District Administration na makhokmida Run for Unity da aya marathon rungmiya. Khokha sākhavai khayong angarān angayei chi Ukhrul Higher Secondary School, Wino Bazar wui eina haophokda Ukhrul wui DC Kenguzu Ringla na haophokmiya. Kala naoda Mini Secretariat Compound Hamleikhongli vākazipa. DC Zuringla na kahāng district hili khokha sākhavai kala chingri khavai ngalei ngayeili, kala akha eina akha khayāshida okthuiphalungra da hānga. Angarān angayei chili sharuk kakhuibingna nation khokkha kasā, integrity kala security wui vang nganingra, kala chiwui chānpao ngayaomira da tuingashit khuingarokda Unity Pledge DC na administer sāmiya. Department ngateiteidawui DLOs kala staff bing, Manipur Police personnel, 6 Manipur Rifle kala Ukhrul Higher Secondary School wui katamnaobing zangda mi 200 lāngda eina Unity Run chili sharuk khuiya. Kamjong shongla District Administration na thānda National Unity Day khamayonwui Run for Unity District Headquarter li makhokmihaira. Kamjong District wui Unity Run chi alungtang Main Road wui eina haophokda Kamjong High School ngareophungli vākupsanga. Kamjong Unity Run chili katamnaobing, chishutmebing, District Administration officials bing zangda mi 300 lāngdana sharuk khuiya. SDC Kamjong Hungyo Yureikan na Integrity Pledge administer sāmiya. SDC Hungyo Yureikan na khamatuili Sardar Patel na India wui ningkhānwui vang khangarāli khamataiya ot ngarut khuikhami maram hāngsanga. Sardar Vallabhbhai Patel na yaruili thānkathei kala princely states ngateiteida leikasā chi India ngalei sāda khokkha sākhamili ot ngarut khuimikahaiwui vang phaningungching kaji hāngsanga. Angarān angayei chili Kamjong Higher Secondary School wui Principal Phelem Keishing, Chassad Police Station wui OC Inspector James Shimray, Kamjong SDC Office wui staff kala officials bingla vāzanga. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO na Frontier Nagaland Territory Authority, FNTA kapoli ngahānkāmida Special Powers grant sākhavai Nagaland Cabinet na tuilep khuihaira. Nagaland Eastern Region wui districts tharukli tribes chishat, Chang, Konyak, Phom, Tikhir, Sangtam, Yimkhiung, Khiamniungan kala Sema tribe kaikhala leidalei. Nagaland state kasem atamwui eina Eastern pam chili sorkarna yangkhaida rāhaira kaji hāngda reisang haksang khavai 2010 kumwui eina ENPO na statehood poda central sorkarli chān ngazek khuirāhaira. Chān ngazek chili state sorkarlila hotsanga. FNTA li ENPO na achikum Lok Sabha kala urban local body polls la boycott sāya. Government spokesperson kala Cabinet Minister CL John na PTI li kahāng athishurda Cabinet na ngasanlaga ENPO demand maram centre wui proposal li state sorkarna ngahānkā haora. Proposal chi Minister of Home Affairs na Lok Sabha polls mangāli mikahaina, election atamwui ngalan kazārna maram chi yangkasangli atam zangkahaina, kha ara state sorkarwui comments thaklāk eina chihova haora da hāngsanga. Minister John na kahāng basic principle wui athishurda ENPO apamli FNTA mayāmida athum Article 371A li ngasoda Nagaland li ngaso pampapamra. Government spokesperson na kahāng Cabinet kazip chili disputed area belt pamli Assam na leiha tarkhara maramlila ngasanda makhamayā phongshok haira jidalei. Maram chiwui vang Cabinet na centre kala Assam sorkarli ngazekra da hānga. Pao hi PTI na khamayā athishurda kahāngna. Manipur na Rashtriya Ekta Diwas 2024 National Unity Day khamayon angarān angayei 1st BN Manipur Rifles Parade Ground Imphal li khuikā haira. Power, Forest, Environment and Climate Change, Agriculture, Science and Technology Minister Thongam Biswajit Singh na maso sāda parade contingents wui salute khuiya. Rashtriya Ekta Diwas National Unity Day hi 2004 kumwui eina Sardar Vallabhbhai Patel wui kapharā anniversary li khamayon kasāna. Ningkhānwui vang ngararkhame statesman Vallabhbhai na India wui khare Deputy Prime Minister kala Home Minister sāya. Nation khokkha sākhangasakli Sardar Vallabhbhai Patel na sharuk khuimi kahaiwui aman kasak Thongam Biswajit Singh na phaningungda Patel na kashenga content sāda Indian freedom movement li khamataiya ot ngarut khuimiya kaji hāngsanga. Kala Patel wui ningrin pheikarli shurda ngalei hi khokha sāda leikhavai Minister Biswajit Singh na yaruili kasatsanga. Mikumo amik khangazan chungsangda khalei maramli Manipur Health and Family Welfare Minister Sabam Ranjan na ningkakharik phongshokda ngashar khavai kasaksang haira. Mobile phone, computer, TV hikathāthā hi khayang atam, screen time matai kasangwui sākaza hi Manipur mang maningla okathui apam saikorali shokda khalei kasak akha ngasāya. Hithāda vāshumakha masāngla okathuiwui population tangkhai mikchanrala maningakha vision correction darkar sāhaora da hāngda lei. National Program for Control of Blindness and Visual Impairment, NPCB and VI na National Health Mission, NHM, kala Directorate of Health Services Manipur li ngashikda ajaon thang 25th World Sight Day Classic Grand Chingmeirong li mayon haira. World Sight Day khamayon chili matailak eina naoshinaobingwui amik machakshi khavai eye health wui vang ava avāla educators bingna ot ngarut khuikapai maramli hāngchitheiya. Angarān angayei chili maso sāda Health and Family Welfare Minister Sabam Ranjan na kahāng naoshinaobing athum khalatta amik chakkashiwui maramli mathei thangmeimana. Chiwui vang ava avā kala chishutmibingna yangsangkhami darkar sāya da hānga. Aruihon digital atam sāthuda screen li khayang atam matai kahai hina amik sākaza khamataiya maram ngasāya da hāngda lei. Screen atam kahen china naoshinaobing amik sākaza mang maningla athum ngatha kakhayap atamla suitāmida overall health li sāzaya da Family Welfare Minister china hānga. Ava avābingna naoshinaobingli kayāngwui activities li katommida screen time suitā khavai kasatsanga. Naoshinaobing regular eye checkup kasā darkar sāya kala amik makazā machakshi khavai kasā preventive care li ava avābingwui ot ngarut kahak khaleiya da hāngsanga. Manipur li cataracts kakazā tarākha lei, 2022 to 2023 li cataract surgeries 5,000 sāmi khavai ningrin kahai chi 80 to 90% sākhuiya. 2024 to 25 wui vang cataract surgeries 7,000 sāmira da ningrin leida lei, 45% sāhaira. Angarān angayei chili senior citizens kala katamnaobingli mikchanra yaomiya. Advertisement la kachishat nganāsa. Hungpung Thareoli zangkhavai yarui saikorali khangahot sāda lei. Akhama Ngaphei November tarik 2 thang Hungpung Thareo mayonkida leida lei. Apamna Pakshi Ground Mini Stadium Hungpung Village li mayonra. Hungpung Thareoli Theishirai, Hanshirai, Khai, Khui, Haokhamui, Mangatai, hibing hi samphangra. Kala ngareoki kaji bumper, open flask, lottery hibing hi zangda lei. Hungpung Thareo Organizing Committee na yarui saikorali welcome sāda rāzang khavai ngahoda lei. Kala ngareo khangai leiakha contact sāmipaira da committee chiwui convener na hāngchiphunda lei. Hungpung Thareo akhama tarik 2 atamna ngathor pung 9 eina thuida ngazin pung 3:30 vāshungda ngareora. Latluida ajawui khamataiya paobing. Major Bob Khathing Museum of Valour kala Sardar Vallabhbhai Patel wui miman Union Defence Minister na thakat kāmihaira. National Unity Day khamayon Ukhrul kala Kamjong District Administrations na thānda mi shāshāna khokha sākhavai yonghaira. Ajawui pao hina ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.